A principios de la década de 1970, Al Berry, Ron Moorhead y varios amigos que acampaban en las montañas de Sierra Nevada del este de California experimentaron lo que creían que era un encuentro cercano con la especie de Sasquatch. A lo largo de varios meses se escucharon sonidos extraños que se extendieron por todo el vasto desierto que rodeaba su pabellón de caza de ciervos. Se cree que estos sonidos, grabados por Al Berry con una grabadora portátil colgada de la rama de un árbol, son vocalizaciones de Sasquatch, posiblemente un lenguaje.